Ma, berapa saya deh bulih SPM lah? 11A, 10A plus nya meh. Full A nya meh. Dekan you dekan. Pandai mah ketua saya. Dia bisi. Apa ulih dia suba? Enda ga mayuh enda. 2A ke nya bisi meh. Huh. 2A ja. Apa chelap bro. Nya meh orang ngasuh kitai belajar suba enda enda belajar. Amai meh tang nya masa silam ku. Udah bedau tentu bisi masa depan. Beda ni nya meh. Tak beri manik semuto. Merebik nya. Nadai masa depan ngayah ke duit aku indai. Kai nya kaban aku ngujung si undi untu orang. Manah nya. A few moments later. Eh, udah dua orang sepiak nya. Sising ngena kereta. Agi peda dua nama beg nya. Nama ti ka peda deh. Nepan motosikal kumbai merempit, nepan kerita kumbai ngelun. Nama ka nepan van bisi band boy dalam nya. Relax bro. Aku overthinking je. Ingat deh ngutuk iya menya iya king kia. Iya nya mensia bisi ati enggau perasaan. Lain adik dia bukan mensia. Dek. Gajah enda nemu bejalai. Tu nemu deh saya nya aku Kereja iya kan nganjung COD ga orang. Nemu deh duit COD pinta diskaun ada ke patut. Nya duit COD lalu terebai nyemerai. Enda lebuh agi parit nya enda nemu ku kini iya melompat baka katak nya terebai kin seh. Udah nya tiba tiba duduk mangku nya. Kira pia meh. Tapi bisi tambang flight. Pulai lah ku. Okey. Okey okey. Okey. Sapa nyin tarik? Kawan ku nya. Ke ke nya ke kaki buli suba meh. Ke selalu buli suba. Nama meh deka begulai enggau orang jai baka nya. Nama eh jai. Jai ampu. Ari ka ku kaban enggau orang cha-cha manah tapi sebenar kaki pencuri. Ha? Lepak mai ri ba open air dia. Open air. Nulis aku bro. Nama Nama aku lagi. Ah, nama dia. Sampai tengah malam dia nya nanu aku pulai rumah lagi. Takut mak. Ada nau umur dah 20 lebih takut mak. Ke pia bro. Mahal. Amat aku tak nak mak neh. Ha. Tapi dek anak tu sampah. They need to just stop. Lapa am. Ka mesan KFC lah. Hello? Hello, KFC delivery di sini. Nak pesan apa ya? Nak pesan sikit ni. Hidup ni cuma sekali. Jadi jangan sia-siakan ya. Nah, aku mai aku. Ah, okey, tama nya kin kin. Eh, nama tanah ada bau mah. Dah lah kamai. Kamai aku, kamai aku babas. A few moments later. Eh, gama. Lain kali masuk tandah dia kamai mah. Kelek ko ko kamai dia. Oh, nama gelak habis dia nyimpan hati kami jangan gelak deh. Lautan api sanggup kur deh. Mu deh. Gunung ti tinggi nya. Gunung ke gunung memang tinggi. Gunung Kinabalu. Besar nya. Boleh tiket ko. Demi membahagiakan bih. Lautan api sanggup dia deh. Indah mi ruangan Europe kemarin sepu deh. Main nang dak kemarin. Aku seksi. Eh. Wah, memang bisa bunyi ya, aneh gitu. Sebentar lagi itu sudah. Apa? Lah baru. Dialog deh. Dah dah lepas. Benar bukan deh. Alright, ready and action. Nama teka peda deh. Nempan kerita aku main merempit. Salah ya? Itu sikau. Salah. Action. Hello. KFC deliver. Action. Hello, KFC delivery di sini. Nak pesan apa ya? Nah, ini ni action tu ya. Action. Cut.